Lobiwan tide wide baka na ini you also camera nangada programa the best is yet to come. And lobiwan before we begin nangada programa disi dan we want put a programa disi na anof gado and dat we go moro fara. Almachtig papa na in hemel, papa me put a programa disi na in you anu tide manting. Me begi voor een leiding voor je yeye. Me begi dat je taki naar de ati voor de wansai arki na radio en luko na televisie. Me begi dat je blessed everyone disa yere ti de award voor you. Na ini aning voor Jezus. En me pot misref te oogten na in you anu. En me begi voor een leiding voor Santa je Abraham libi. In Jezus naam. Amen. Ja, lobby wan. Ti de wija baka. You lobby brada koiti. Voor bemoedig je naar dat programma disi. Mi wan bar odi na de wang di de na Marwina, de wang na Saramaka, de wang na Nikeri, de wang na Para, Albina, winspe you de en e luku a programma disi bigi odi e waka mit you tide. Na ini aneng voor Jezus. Loop je aan tide mi kon voor bemoedig je baka. Lek fa you sabi. Me kon power you en me kon booster you. Me kon spreek je de moed in. Voor sabi dat werkelijk Jezus libi. En of Jezus libi, lobi want dan minanga you ook to libi. En er is hoop. Na ini agado sa minanga you dini lobi want. Lobi want tide a theme of mide. Take gado na tap en woord toe. Take gado na tapu en woord toe. Lobi want we libi na in one thing. Te we luku abra her grond tapu, dat we shita kano makkelijk lobiwang. Alla soort drukkende in alibi, alla soort struggling de in alibi, alla soort situatie de in alibi desi. Maar mi wan bemoedig you en tijgen you tide lobiwang. Christus de a hope voor minanga you libi lobiwang. Christus de lobiwang abasi voor minanga you libi lobiwang. Me want taigi you tide, tak mek minanga you pot we for throw. Lobi wan na iniden tendency na tapu gado lobi wan. A Bible buku leer mi nanga you dat we no mus pot we for throw tap libis mana in Jeremia buku dape I leer we dape tak we no ka pot we for throw tap libis ma we mus pot we for throw lobi wan tap gado. Omdat te we pot we for throw tap libis ma de in staat voor stel mi nanga you teleur. Libis ma de in staat lobi wan voor kori minanga you. Lobi wan ma agado sa minanga you edini lobi wan. Te agado dat tak A, dat is het A. Te atak B, dat is het B. En minanga you lobi wan mus napu, mus tek gado. Lobi wan na tapu a woord voor gado. God is een goede God. En alle lobi wan, you die lukumi na televisie. En you de arke mi na radio, you di abi you relatie na gado, you sab gado omen tenkba, you waka apasi na gado, en alla sansa gado taigi you ko in vervulling. You di aba ervaren dis you kan beamen lobiwan. Maar you di no aba ervaren dis mi wan taigi you taki drai anu par a bottle. Drai anu par a bottle. En pour you bribi lobiwan tap libis ma en pot you bribi na tap gado lobiwan. Gado nooit en nimmer loop je o libi minanga you in de steek. Reden waarom je attack dat is, omdat Gado kar you loop je you de wan chief Gado. You de loop je uitverkoren voor Gado. Loop je Gado nooit no zal liep you in de steek. Zolang loop je hoor you na a regels voor Gado. Je hoor you na de wetten. Je hoor you loop je na tap sangaro etaki abra you libi. Dat werkelijk loop je yo mekeng na ini aning voor Jezus Christus. Je moest de gehoorzaam loop je na Gado. Te you de gehoorzaam na you pa en gehoorzaam na you ma. Dat elk moment you kan go na you ma en na you pa. En actie wansani nooit dostel je teleur, omdat je de wat gehoorzaam zijn. Net zo ook toe adenanga uw hemelse Vader, hoe te meer je de gehoorzaam na a wet, na a woord voor Gado, dat Gado no beloon you, Gado o beloon you. Gado en woord de ja en amen, God is een goede God. Make we go in a boek voor Lucas.
En daarmee lees je naar je voor bemoedig je kom op voor een boek voor God. Omdat een boek voor God, dat de alibi voor mij naar je. Lobi, want dit is de testament voor mij naar je. Dit is de testament voor mij naar je libi. Lobi, want alles sani voor libi de in een woord voor God. Lucas 5, ja zo, vanaf vers 1, go met die 5. Make we lezen. Halleluja. God is een goede God. En de Bijbel zegt, en het geschiedde toen de schare op hem aandrong en naar het woord Gods hoorden, dat hij zelf aan de oever van het meer Genazaret stond en hij zag 2 schepen aan de oever liggen. Verder. De vissers waren eruit gegaan en spoelden de netten. Vers 3. Hij ging in een van de schepen, dat van Simon, en vroeg hem de zee in te gaan, niet ver van de oever. En hij zette zich neder en leidde de scharen van het schip uit, vanuit het schip. Toen hij opgehouden had met spreken, zeide hij tot Simon, ga naar diep water en zet uw netten uit om te vissen. Halleluja. En de Bijbel zegt, en Simon antwoordde en zeide, meester, de gehele nacht door hebben wij hard gewerkt en niets gevangen. Maar op uw woord zal ik de netten uitzetten. Op uw woord zal ik de netten uitzetten. Lubian we lezen, apistori disi. Abra Simon, lubian na Jezus Christus. Lubian we lezen dat Simon Petrus samen met de andere discipelen, lubian begonnen amer, lubian voor bego visie. En de Bijbel ook dat herneti de man is vis, herneti, lobiwan de man is onti, maar de man is nog veel noti. Maar de Bijbel is zo dat de man is bepoorde net bakapot in botopot na wan zee, omdat de man nog veel noti en de man wil make motief kwa de oso, maar prijs God, garom mit na de man disi. De Bijbel leert me het moment dat Jezus waka miti Petrus, ategi Petrus dat kogwe. En de pusboto. En Jezus begin leren lobiwan de smadi bedape abra akonu kondre fugaro. Abigi leer ding lobiwan a woord abigi taki nanga de smadape lobiwan a woord toe. Abigi onderrek ding abigi tak nanga ding. En a Bijbel leer wi taki di akba tak nanga de sma atagi Petrus taki. Trowe you net. Gona liba. En Petrus antwoordt Jezus. Lobiwan, lek voor we lezen, dat massa herneti. U onti, u visi, u no noti. Maar, lobiwan, Petrus kies en schreef. Want Petrus sap Jezus. Voor een genezer. Petrus sap Jezus, lek een bevrijder. Petrus sap Jezus, die bij wiki dede. Petrus sap Jezus abe do wondru na marki, maar no be met Jezus in a fast dis ete. Maar Petrus tegen Jezus. Masra, omdat na yutaki. Omdat na yutaki, dan is het troe met. Lobian Petrus betek gado na tapu en woord toe. En die Petrus tek gado, lobian na tapu a woord toe voor gado. Lobiwan, a Bijbelboek is zorgwie, taki menigte van vissen, lobiwan, a man die Petrus samen naar de trouwen bij haar kona ini. Lobiwan, te gado, na tapu en wortu, lobiwan, yoshi, lobiwan, dat verandering of een pressie, lobiwan, na ini you libi. En a Bijbelboek is zorgwie, na ini vers 6, ja zo, ik wil lezen vers 6. God is een goede God. Vers 5, ja, ik wil lezen morgen 5. En Simon antwoordde en zei, de meester, de gehele nacht door hebben wij hard gewerkt en niets gevangen. Maar op uw woord zal ik de netten uitzetten. En vers 6, de Bijbel zegt vers 6. En toen zij dit gedaan hadden, haalden zij een grote menigte vissen binnen. En hun netten dreigden te scheuren. Lobiwan, God is een goede God. Lobiwan, gado na wan bon gado.
Lobi het moment san Petrus te gado na tapu a woord voor gado. Lobi wan wonder, wan bovennatuurlijke wonder. Vind presi garo. Lobi wana ini alibi fu Petrus. Wan man sa fis herneti. Wan man sa onti herneti en no fen notice sama nanga de tra mati fu sama nanga de tra disciple. Maar het moment san gado takwan sani gona ini alibi fu Petrus. Het moment san gado takwan woord to go ini alibi fu Petrus. Tak Petrus throw in het. Doe dat hij. Petrus snapu tapa wan sani pasa. A Bijbel ko tak den kis visi zodanig tak den net voor den bebigi fu preti. Loop je aan tijden dat in den dedisi. Take you voorganger na tap a woord fu gado. Take den disconnectie na tapu a woord fu gado. Tede tak wan woord fu gado nanga you kom mopo fu a woord. Loop je aan snapu tapa woord fu gado en bribi. Loop je aan dat wan veranderen wan change of impressie. Loop je aan in you libi. Loop je aan tijd tak gado no saka ko moro tapa grond tapu disi. Fu kon taige you tak dan dat he moest do. Maar po disconnectie nanga dins maak de ja. Loop je aan fu onderrek you na in a woord. Loop je aan fu push you gonna in you bestemming. Loop je aan. En of you bribi na woord voor gado. Sande etak na in you libi. Loop je aan change of impressie na in you libi. Loop je aan verandering of impressie. Loop je aan na in you libi. Mi kon fu taige you today. Dat gado ne gado loop je aan. Ne de geïnteresseerd wan voor bevrijd je, voor genees je. Loop je aan maar gado ook toe. Garo, wan bemoeienis ook toe. Loop je naar in je dagelijks leven. Jezus Christus, wan ook toe bemoeienis loop je naar in je libi. Fai go naar je fire making. Fire doing in a libi. Jezus Christus, loop je wani dat I must go mindanga je boom. Loop je we lezen dat betak. Jezus, no be bemoeienis wan loop je naar in de trasani, maar bemoeienis ook toe naar ini lobion alibi fu Petrus. A wani dat abe mus gode bon. Abe wani dat werkelijk dem sheng fu suma ade lobion. Lobion garo abi bemoeienis ook toe na in you libi. Mi on tag you today. Lobion alasan if you libi. Alap chimchin san if you libi. Lobion vertrouwen na gado tu. Vertrouw na gado tu. Fayu e firi. Fayu e denki. Fayu e shisani. Lobi wan vertrouw in na gado. En of you vertrouw you libi. Lobi wan na gado. Put you libi in gado anu. Lobi wan mi wan verzeker you today. Dat Jezus Christus. O charwa oplossing. Lobi wan kona in you libi. Pe you no be man chance tomorrow. Gado dape. Lobi wan fugi your antwoord. Petrus no be man chance tomorrow. Petrus lobi wan toe en uroko herneti. Met menselijke denkwijze. Met menselijke praxerie. Doe alles aan ze man doe voor den schreefje. Loop je maar aan op maar leuk. Maar op het moment Jezus kon naar in den Libi. Loop je maar change van pressie. Loop je maar tegen jullie en luku naar televisie. En je arki naar radio. Naar woord to disi. Loop je maar tegen Jezus Christus kon naar in jullie Libi. Loop je maar tegen jullie dat je een verandering of een pressie naar in jullie Libi. Loop je maar tegen dat je kinky of een pressie na in jullie libi. Kan je struggle loop je her jaren disi. You make moeite tap alla soort fasi. Loop je you no man chance no moro. Igi abra. You no man moro. Maar je want tegen you gi Jezus a gelegenheid loop je aan. Gi Jezus a gelegenheid loop je aan voor in jullie libi. Gi Jezus a garantie loop je aan voor in jullie libi. Me want tijd proberen bakken naar Jezus. You loop je aan die bedrijf bakken. Die Jezus, door dat situatie kot op je passie. Je no be man chance tomorrow. Lobion, je doet alles zo sana in alibi voor man kom bovenop. Maar tegen de je gomorro naar onder. Probeer en bakken naar Jezus. Geef Jezus een kans eten in je libi. En lobion, me verzeker you dat je making naar Jezus. Er is hoop voor u. Milobi brada, milobi sisa, hoop de you. Omu, tante, neef. Hoop de you, er is hoop voor uw toekomst. De Bijbel zegt in Jeremia 29 vers 11. Jeremia 29 vers 11. Lobiwan, God heeft verzekerd minanga you. Hij verzekert u lobiwan. Hij geeft u hoop. Hij geeft u bribi. Hij geeft u toekomst lobiwan. Jeremia 29 vers 11. A Bijbelboek leer me. Nanga you lobiwan. Want ik weet wel
gedachte ik over u koestert. Luid het woord des Heren. Dit is nou een woord voor God. Gedachten van vrede en niet van onheil. Om u een hoopvolle toekomst te geven. Loop u aan. God no one make me nanga u de chepotina in alibidisi. God no one make me nanga u de brokoda. God loop u aan abu een toekomst give me nanga u. Want toekomst loop u aan. Want toekomst zal je zelf nog pot praxeri. Sa ainoshi sa yesi no yere. Loop u aan dat God op pot klari. Give me you. Me want take you. Loop you aan. You die make jezelf druk in alibidisi. You die make jezelf zorgen na in alibidisi. Loop you aan pot as zorgu na wan say loop you aan. En take Jezus. Because Jezus dat kon ons make jezelf druk en zorgen loop you aan. Abra alibidisi. God is een goede God. Make we go na in a boek voor Mattheus 6 tape. God is een goede God. God is een goede God. Loop je aan Mattheus 6, dat ben je vanaf vers 25 tot 34. Maar we gaan in details geven. Mattheus 6, 25. God is een goede God. Halleluja. 6, 25. Halleluja. We bless you in God. Daarom zeg ik u, wees niet bezorgd over uw leven. Wat gij zult eten of drinken. Of over uw lichaam, waarmee gij het zult kleden. Want na alle die bezorgdheid is lopen we mekken in een libidisi. Maar de Bijbel zegt, is het leven niet meer dan het voedsel en het lichaam meer dan de kleding. En de Bijbel zegt in vers 34, ik wil lezen 34. Maak u dan niet bezorgd tegen de dag van morgen. Want de dag van morgen zal zijn eigen zorgen hebben. Elke dag heeft genoeg aan zijn eigen kwaad. Maar sa garo et taigi minanga yu moro fara voor apistor disi. Maar zoek er zijn koninkrijk en zijn gerechtigheid. En alles aan is abfanodo. Lobion wat je ziet. Lobion garo sapsaya fanodo. Gado sabi sayu abi fanodo lobion. Atakuno mus mekwi srefi sorgo nanga alibidesi. We lezen dat de manis be mek den sref sorgo en druk lobion. Maar mi want say tak of gado taigi mi tak minanga you no mus meku sref druk. Dat mek minanga you snapu na tafu awoord voor gado. Bezorgdheid lobion. Voor de toekomst belemmert je inspanning voor de dag van vandaag. Bezorgdheid voor de toekomst belemmert je inspanning. Lobion, hij beperkt je inspanning, Lobion. Je moet make jezelf druk. Liebe jezelf gigado. Bezorgdheid doet meer schade dan nut. Lobion, bezorgdheid doet meer schade dan nut. Lobion, bezorgdheid veroorzaakt hoge bloed. Bezorgdheid veroorzaakt stress. Bezorgdheid veroorzaakt lichaamspijnen. Lobion, ik belemmer je toekomst. Bezorgdheid is zonden. Want of God taki, neem mij op mijn woord. Dat Lobion, hij heeft tek gado na tapu en woord to Lobion. Halleluja. Bezorgdheid is een teken van gebrek aan ongeloof. Lobion, bezorgdheid is een teken van gebrek aan ongeloof. Geloof, Lobion. Bribir na gado. Tek gado na tapu en woord toe. Dat was she, Lobion tak. Au gomi na nga yubung. God is een goede God. Wie met vertrouwen bij de dag leeft, wordt niet verteerd door bezorgdheid. Wie met de dag leeft, wordt niet verteerd door bezorgdheid. Lopiwan, you day dena in gado anu. You day lopiwan poten gado anu. Lopiwan, you day dena in gado. You libi dena in gado anu. You toekomst de in gado anu. Lopiwan, you toekomst no de in you anu. You toekomst de in anu voor gado. Mi wan taigi you tide. You di eluku naar televisie. En je arke naar een radio disi. Mi wan taigi you tide. You toekomst
no dena in you anu. You toekomst dena in gado. Lobi om you thank you today. Tak den bezorgdheid, den zorg, den moeite, de alle de praxeres sang you en mek in a libidisi. Lobi om vertrouw dena gado. Mi wan thank you den maruinasma. You je luku na mi ayu ya so mi wan thank you taki pochala no tu. Pochala de problem for you. Poti ala de sang for you gado anu, gado sa solugo for you. Because you say for poi solugo you say fi gado want the start for solugo you. Take the word to this mi mama, take the word to this mi tante, take the word to this neef, take the word to take gado na tapu gado word to. And of gado tak yo meke, we should maintain tilanga. I meke mo ichi anya libi ashtaka na igo. Mate take gado na tapu gado en word to. Mi want thank you taki yo meke anya name for Jesus. Yo meke anya name for Jesus. Te gado kayu, gado solugo for you. Like for gado be kai den disciple de, gado solugo for them. Gado want make den shita ke na gado. Gado want make den shita ke na masa fala masa. And me comfort thank you, empower you today. Love you, can you struggle here, libi like from betaki. Gado noite ko lati. Noite ko lati in your libi. Noite ko lati in your problem. Gado eko update lopiwang na in your libi. We lezen een verhaal voor Maria en Martha die Lazarus deden. Die beginnen met deze druk, die beginnen met deze zorgen. Die zijn kar Jezus, maar Jezus gona a juiste timing lopiwang. Zo lezen we met deze druk. We bel pastor, pastor kon snel. No today, pastor kon snel. Mi mai siki, mi braisi, mi pai siki. Pastor kon snel, maar de pastor no kon. Na die ayuru sa iwani, da je meki schrijf druk, je praxeert alla soort sani. Lobi ma a pastor eko op tijd na tensa garo seneng en wan sane pesa na juiste timing dape. Lobi wan die Jezus go na a juiste timing. Na principe Lazarus bedede lobi wan. Jezus stijgt den taki in. Hij is de opstanding en het leven. Ata suma bribi na inimi salibi wins you dede. En loop je we lezen verhaal daarbij. Dat Jezus doet een wonder in een libi. Voor Lazarus kies libi baka loop je. Me want tijgen you. Take gado na tap en woord toe. Gado nooit eko latina in you libi. Maar eko op tijd na in you libi. Loop je me want tijd dat je dit tapu zo. 2020 et tapu. Maar me want tijgen you. You de luku na televisie. En je arki na radio disi. A jaar disi, you no sa eindiging like one loser. Maar you sa eindig a jaar disi like one overwinnaar. Mi want tijd a jaar disi, you sa eindiging met succes. En you sa go in 2021 nanga succes baka lobion. Mi want tijd ta tek garona tapu e wortu. Mi want tijd ta go na deep water. Abu amoro crossby relatie nanga gado. Fu kan verstaan lobion actief gado. Fu kan verstaan a plan sa gado abi nanga you libi. Lobion werp uw net aan diep water. Ga naar diep water en strek uw netten uit om te vissen. Lobion strek lobion den kindi voor you. Lobion got up you kindi na indi den tendency en begin voor karna gado. Begin lobion voor bouw een relatie naar gado. Lobion dat werkelijk gado sa openbaar en schrijven in you. En dat gado sa spreken hoop na in you en gado sa bless you lobion. Nu aan tijd dat a jaar dis na you jari lobion sa ekon voor overwinning. A jari 2021 sa ekon lobion na you jari voor hoop. Na you jari voor zegen. Na you jari voor genade lobion. Ade you jari voor blessing. Ade you jari voor zegen lobion. Nu aan tijd dat you fit you struggle 2020. Maar nu aan tijd dat 2021 you no sa struggle moro. You no sa broko da moro. Maar de wan jari lobion pego in joy. Pego in plezier. Pego in hoop. Lobion waar er staat een hoopvolle toekomst voor u. Met tak
go in one libi for one smart today. Taka jaar say oppo. You die be struggle om het ding. A jaar 2021, you no sa struggle more. Me want tijd dat you die brief gado voor een wonder na markina in you libi. Dat gado moest chari kota pa principe gado wanning. Loop je om me want tijd dat gado odo een bovennatuurlijke sanina in you libi. Omdat a gado voor mina you know een gado voor bovennatuurlijke. En me want tijd dat alle de sani loop je want san de in het geestelijke. You no sa shide more in het geestelijke. You sa shide nona in het natuurlijke. Loop je want alle de san sagaro pram mismi nang ayu. Loop je want washiding. No one in het jeye, maar washing in het natuurlijke. In de naam van Jezus. Maar te gado loop je want na tapu gado in woord toe. Na iri aneng voor Jezus. Loop je want jullie bij drie bakken gigaro. Door dat teleurstelling. Je de teleurgesteld in garo. Me want tegen jullie de dag nooit de teleurgesteld in garo. Maar te garo baka na tapu in woord toe. En me want begging na you en taki na you. Loop je want today. Voor power you baka. Voor tek wan besloten baka voor dini Jezus. En me verzegel jullie dat je making nanga Jezus. En me wan begging nanga you because a Bijbelboek is zo in Romeinen 3 vers 23. Want allen hebben gezondigd en daarvan missen de heiligheid God. Maar ik tegen je dat we alles maar zonde. Maar voor me wan besloten baka. Loop je voor ko accepteer Jezus. Dan a Bijbel leert me in Johannes 1 vers 12 dat doch allen die hem aangenomen hebben, hun heeft hij macht gegeven om kindergods te worden die in zijn naam geloven. En loop je me bemoedig je te de manting. Jezus en naki na idoro te de manting. Oppo je atigeng. En meka kona ini. En meka maaltijd nanga yo. En loop je dat je sa trompi king voor garo. Me een beetje een simpel gebed nanga yo. Loop je een moment die zie. Tap je ei en voor je anu. Mas en tak nanga mi. Masra Jezus. Mi jere je woord toe. En papa, tide, me meka bosroi ti baka. Papa, fu accepteer u lek me Heer en Heiland en verlosser. Me ask you, was me nanga you broeder. Reinig me en heilig me papa. Nanga da broeder voor Jezus. En me give me ati, me give me libi na you baka papa. Na ini aneng voor Jezus Christus. En papa, jami de, tu sa you wani nanga mi. En loop je of je begi desi bribi. Dat wan sani e begin pasana in you libi. En loop je you die luku na een programma die the best is yet to come. Oh, loop je spreek als zegen voor Gado abra you libi. Tide maand en tegen dat er is hoop voor uw toekomst. Er is hoop voor u. Je spreek als zegen abra you. De Heer zegene u en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genade. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft voor u zijn vrede. Zijn shalom. Weet één ding, u bent het hoofd en niet het staart. En weet wel gedachten de Heer over u koestert. Gedachten van vrede en niet van onheil. Om u en mij een hoopvolle toekomst te geven. Er staat een hoopvolle toekomst voor u. In Jezus' naam. En u zal het maken. In Jezus' naam. Amen en amen.